Fakamālō lahi ki he ʻOtua, ko e ʻuhinga ko ʻene tauhi ʻofa ʻoku fai mai ki heʻetau moʻui, tau toe aʻusia mai ai ʻa e houa fakakoloa ko eni. Pea ko e lāngilangi pē, ke lāngilangiʻia ʻa e ʻOtua ʻi he ngāue kotoa pē ʻoku tau fai. Kole pē ke hūfanga atu ai, ke ʻatā kiate au ke u hoko atu ki he ako ʻetau folofola. Lolotonga lele mai foki eni e tohi ko ia ʻa Hepelū, vahe 2. Pea ko e fakaʻamu ia ke tau hanga ʻo ʻosiki kātoa e ʻū vahe ko ena tohi ʻa Hepelū ʻi heʻetau ngaahi ako fai. Pea ki he tokoni pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku malava ai ke fakahoko atu ai ʻa e ngafa faingataʻa ko eni. Ka ʻoku faingataʻa ki he tangata, ka ko hono moʻoni, talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ko e ʻuhinga pē ʻetau malava ke fai ʻene ngāue, ko e ʻuhinga ʻoku tuʻu fakataha e ʻOtua kae pehē mo kitautolu. Pea ko e kole ke hūfanga atu ai, Hepelū vahe 2 veesi 5 ki he 9, fakaʻamu pē ke fakasio ki ai ʻi he ʻaho ko eni, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: He talaʻehai naʻa ne tuku ki lalo ki he kau ʻāngelo ʻa e tuʻu ki he kahaʻu, ʻa ia ʻoku tau lea ki ai. Ka ʻoku fakapapau mai ʻe ha taha ʻi ha potu ʻe taha ʻo pehē, Ko e hā ʻa e tangata ke ke manatu kiate ia, pe ko e hako ʻo e tangata ke ke ʻaʻahi kiate ia? Naʻa ke tuku ia ke māʻulalo siʻi pē ʻi he kau ʻāngelo, pea naʻa ke fakakalauni ia ʻaki ʻa e lāngilangi mo e fakaʻapaʻapaʻia. Pea naʻa ke fakanofo ia ke pule ki he ngaahi ngāue ʻa ho nima. Naʻa ke tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻou ʻa e meʻa kotoa pē. ʻIo, ʻi heʻene tuku ki lalo ʻa e meʻa kotoa pē kiate ia, naʻe ʻikai te ne fakatoe ha momoʻi meʻa taʻetuku ki lalo ʻiate ia. Ka ʻi onopooni, talaʻehai ʻoku tau vakai kuo tuku ki lalo ʻa e meʻa kotoa pē kiate ia. Ka ko e tokotaha pē ʻoku tau sio ki ai, ʻa ia naʻe ngaohi ke māʻulalo siʻi pē ʻi he kau ʻāngelo, ʻa Sīsū. ʻA ia ko e meʻa ʻi heʻene kātaki ʻa e mamahi ʻo e pekia, kuo fakakalauni ʻaki ʻa e lāngilangi mo e fakaʻapaʻapaʻia. Koeʻuhi ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua ke ne kamata ʻa e mate maʻa e tangata takitaha. He naʻe taau mo ʻEne ʻAfio ʻa ia ʻoku maʻana ʻa e meʻa kotoa pē, pea ʻoku fou ʻiate ia ʻa e meʻa kotoa pē, ke ne taki ki he lāngilangi ha ngaahi foha tokolahi. Heʻene fakahaohaoa ʻa e takimuʻa ʻo honau fakamoʻui ʻi heʻene kātakiʻi ʻa e ngaahi mamahi. ʻOku hanga ʻe he ngaahi veesi ko eni mei he 5 ki he 9 ʻo poleʻi kitautolu. Pea mo ʻomai kitautolu ʻa e fehuʻi ko eni kae pehē ko e moʻoni ko eni. Ko Sīsū Kalaisi tokotaha pē hotau faingamālieʻanga ki he tuʻunga lāngilangi ko ia ʻo langi. ʻIkai ke toe fou ia ha founga. Ka ʻoku tau fou kotoa pē ʻia Sīsū Kalaisi ʻoku makatuʻunga ai ʻetau maʻu e ngaahi tuʻunga lāngilangi ʻi he langi. Tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻi he lēsoni mo e ngaahi veesi ko ena ʻoku toki lave ki ai. ʻOku talamai ʻe he fakakaukau ʻa e ngaahi veesi ko eni, ʻe ʻikai tuku ki he kau ʻāngelo ʻa e tuʻu ko ia ki he kahaʻu. Pea ʻoku fuʻu mahuʻinga lahi ʻaupito ʻa e kau ʻāngelo, he ko hono moʻoni, ko kinautolu ia ko e kau talafekau ʻa e ʻOtua Māfimafi. Pea ʻoku nau māʻolunga hake kinautolu ʻi he faʻahinga ko ē ʻo e tangata. Ka ʻoku talamai ʻi he tuʻu ko ia ki he maama kahaʻu, ʻe māʻolunga ange ʻa e tangata, ʻa kinautolu ʻoku ʻia Kalaisi, ʻi he kau ʻāngelo. Ko e ʻuhinga ko eni, ko kinautolu ʻoku ʻia Kalaisi, ko kinautolu ia te nau fai tuʻutuʻuni ki he kau ʻāngelo ʻi he maama kahaʻu, fakatokangaʻi e fakalea folofola. ʻUhinga pē ko e ola ia ʻa e ngāue maʻongoʻonga ʻa Sīsū ʻi he māmani ko eni. Pea mo e makatuʻunga ko ia ʻo e tui kakato kia Sīsū, ʻoku tau maʻu faingamālie ai ki he maama kahaʻu ke tau puleʻi e kau ʻāngelo. Ko e fehuʻi mālie ʻi he veesi ko ia ko hono 6 ʻoku pehē mai: Ka ʻo fakahā ʻe ha tokotaha ʻi he potu ʻe taha ʻo pehē, Ko e hā ʻa e tangata ʻoku ke tokanga ai ki he tangata? Pea ko e foha ʻo e tangata ʻoku ke ʻaʻahi ai kiate ia? Ka ko ena ha fehuʻi ʻoku fehuʻia, pe ko e hā e meʻa ʻoku mole taimi ai e ʻOtua he tokanga mai ki he faʻahinga ko eni e tangata. Ko e hā hoʻo mahuʻinga, ko e hā hoku mahuʻinga? ʻOku ou tui ko e fehuʻi ia ke tau fakatokangaʻi ʻi he veesi ko ia ko hono 6. Ka mālie e fakaʻosi mai ko eni ʻe Paula ʻi he veesi ko eni ko hono 6 ʻa e fakakaukau ko eni ki he tangata. Ko ʻene toʻo mai pē ia pea mei he Saame ko ia ko hono 8 ʻa Tēvita. He ʻoku hanga ʻe he pēteliake ʻo toe fakahā mai ai ʻa e tuʻunga ko ia ʻo e tangata. ʻA e tangata ko ia naʻe ngaohi ke māʻulalo siʻi pē ki he kau ʻāngelo. Hanga ʻe Tēvita ʻo fakamahino mai heni ʻa e tuʻunga ko ē mo e ʻuhinga ʻoku ngaohi ai ʻa e tangata ke māʻulalo siʻi pē ia ʻi he kau ʻāngelo. Pea ʻoku mālie e fehuʻi ko eni ʻoku hanga ʻe he veesi 6, ʻoku ʻomai he Saame 8 veesi 4 ki he 5. Pe ko e hā ʻa e tangata ʻoku ke tokanga ai kiate ia? Pe ko e foha ʻo e tangata ʻoku ke ʻaʻahi ai kiate ia? He kuo ke ngaohi ia ke māʻulalo siʻi ʻi he ngaahi ʻāngelo, pea kuo ke tatā ʻaki ia ʻa e nāunau mo e ongoongo lelei. ʻI hoʻo lau ko eni ʻa Hepelū vahe 2 veesi 6, ʻoku toʻo pē ʻa e foʻi fakakaukau ko ia mo e foʻi fehuʻi ko ia ʻe Paula ʻo fai mai ʻaki ʻa ʻene ako ko eni fekauʻaki ko e hā e tangata. Ka ko hono moʻoni ʻo e fakakaukau ko eni ko e kiʻi tuʻunga fakataimi pē ia ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻi he taimi ni. Ke kei māʻolunga pē ʻa e kau ʻāngelo ʻi he tangata. Ka neongo ʻa ʻene māʻulalo siʻi hifo ʻi he kau ʻāngelo ʻa e tangata, kuo ʻosi fakakalauni ʻe he ʻOtua ia ʻa e tangata ʻaki ʻa e lāngilangi mo e fakaʻapaʻapa makehe. Pea kuo ne ʻosi ʻai ke ne pule ki he meʻa fakatupu ʻa e ʻOtua. Makatuʻunga pē ʻia Sīsū Kalaisi. Kuo ne ʻomai e mafai kiate kitautolu. Makatuʻunga pē ʻia Kalaisi ke tau fakamoʻui mahaki, ke tau malangaʻi ʻaki e folofola, ke tau fai ʻene ngāue, ke tau hoko ko e kau talafekau, ʻo hangē pē ko e kau talafekau ko e kau ʻāngelo. Ka kuo hoko mai ʻa Sīsū, pea kuo hanga ʻe Sīsū ʻo fakahoko kitautolu ki he ngaahi fatongia ko ia. Makatuʻunga pē ʻiate ia. Ka ʻoku talamai ʻe he folofola he ʻaho ko eni, ka ko e tuʻu ko ia ki he kahaʻu, ʻe tuku hifo ʻa e meʻa kotoa pē. ʻIo, ʻo aʻu ki he kau ʻāngelo, ke fakaongoongo kiate ia ʻa e tangata, ka ko Sīsū Kalaisi ʻoku ʻuhinga mei ai ʻa e faingamālie ko eni. Pea kapau ʻoku ʻuhinga pehē ʻa e tangata, pea huanoa ʻa Sīsū Kalaisi. Pea kapau ko eni kuo palōmesi mai ʻi he maama kahaʻu, te tau fai tuʻutuʻuni ki he kau ʻāngelo. Pea huanoa ai ʻa Sīsū Kalaisi ʻa hono fuʻu mafai. Pea ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻene hoko ʻo tangata, kuo toe mahuʻinga ange ai ʻa e tuʻunga ʻo e tangata. ʻa koe, kae pehē foki kiate au. ʻI he hoko mai ko ena ʻa Sīsū ko ʻImanuela ʻiate kitautolu, kuo lava leva ai ke toe hiki hake kitautolu ki ha tuʻunga māʻolunga. He ʻe lava ke fakaivia ʻaki koe mo au e ngaahi ivi ʻo Sīsū. Pea ʻikai ke malava ai ke ta maʻu. Ka ʻe malava pē ʻe maʻu, ʻuhinga mai ʻoku hanga ʻe Sīsū Kalaisi ʻene hoko mai ʻo tangata ʻo ʻomai kiate kitautolu e ngaahi mafai fakaʻotua. ʻUhinga ia ki he tangata foʻou. Tangata ʻoku tukulolo kakato mo e tokotaha ʻoku puleʻi ʻe Sīsū ʻene fakakaukau kae pehē foki ki heʻene moʻui. Pea ko e fakakaukau ia ʻoku tuʻu mai ko eni he folofola mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e ʻamanaki ko ia. ʻI he pule ʻi he tuʻu ka hoko, kuo pau ke māʻolunga e tangata ʻi he faʻahinga ʻi he kau ʻāngelo. Ka ʻi he lolotonga ni ʻoku lalo ʻaoa ʻa e tangata ki he kau ʻāngelo. Pea ko e ʻuhinga e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo tangata, koeʻuhi ke ne pekia ke fakahaofi ʻa e tangata, pea toki lava leva ke maʻu ʻe he tangata e faingamālie ke ikuna mo e tuʻunga lāngilangi ko ia mo fakaʻapaʻapaʻia ʻoku maʻu ʻe Sīsū Kalaisi. Fuʻu mahuʻinga ʻaupito ʻetau tui mo ʻetau talangofua ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻene folofola. He ʻoku lava ke tau maʻu ai ʻa e ngaahi mafai fakaʻotua kiate kitautolu. Makatuʻunga pē ʻia Kalaisi. He ʻoku fakamoʻoni e Laumālie ʻo e ʻOtua kiate kitautolu, ʻoku tau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Makatuʻunga pē ʻia Kalaisi. Talamai ʻe Loma vahe 8 veesi 16, pea ʻoku fakamoʻoni ʻe he Laumālie ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻa kitautolu. Pea kapau ko e fānau ʻa e ʻOtua kitautolu, pea tā ko e kau hoko. Ko e kau hoko ki he ʻOtua, pea ko e kau hoko fakataha pea mo Kalaisi. Ko e mahuʻinga ia ʻetau mamahi fakataha mo Sīsū. ʻUhinga ʻetau mamahi fakataha mo Sīsū ke fai hono finangalo. Ke tau muimui kiate ia. Siʻaki hotau kita pea tuku ke faʻiteliha heʻetau moʻui. He ko e ikuʻanga ʻo ha moʻui ʻoku ʻia Kalaisi, te ne maʻu e lāngilangi fakaʻotua. Talamai heni ʻe Loma vahe 8 veesi 16, kuo tau hoko kotoa ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e kau hoko ki he ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ʻetau hoko ko ia ke tau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻuhinga pē ʻoku tau kaungā hoko fakataha pea mo Sīsū. Ko e mahuʻinga ia ʻo e tangata. Pea mo e tali e fehuʻi ko eni ʻoku fai mai ko ia ʻi he Saame ka pehē ki he veesi ko hono 6. Ko e hā e tangata? Pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku mahuʻingaʻia ai e ʻOtua ʻi he faʻahinga ʻo e tangata? ʻOku mahuʻingaʻia pē ʻOtua ʻiate kinautolu ʻoku nau tukulolo kakato ki he ʻEiki. ʻOku tauhi ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa moʻui kotoa pē pea ʻofa tatau pē ʻa e ʻOtua ki he tangata kotoa pē. He ʻoku ʻuha tatau pē ki he tangata kotoa pē. ʻOku tau maʻu pē ʻa e mānava tatau, kae pehē ki he ʻea tatau. Ka ko e tauhi ko ia, ko e tauhi pē ʻa e ʻOtua ʻene ʻofa ki heʻene meʻa fakatupu. Tauhi meʻa fakatupu pē ʻe he ʻOtua. Ka tau lave ko ē ke tau māʻolunga hake ʻi he kau ʻāngelo, kuo pau ke tau moʻui ʻaonga kitautolu ki he ʻEiki. Pea kuo pau ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo tataki kitautolu. Kehekehe ʻaupito ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga konga ʻo e tangata ʻoku nau fai pē ʻe kinautolu hono fakalele ʻenau moʻui, nau tataki pē ʻe kinautolu ʻenau moʻui. Pea ko hono fakangatangata ko ia e fakalāngilangi fakaʻotua he ʻikai ke nau maʻu ʻe nautolu. Ka ko kinautolu ko ia ʻoku nau ō mai ʻo talangofua ki he ʻEiki, ʻi he loto ʻapasia mo e tukulolo kakato ke faʻiteliha ʻa Sīsū ʻi heʻenau moʻui. Ke nau hoko ko e kaungāngāue fakataha pea mo Kalaisi. Ke tokangaʻi hono ngoueʻanga, tokangaʻi hono fale nofoʻanga. Ko e fakapale eni ʻoku tala mai ʻe he ʻOtua. Te nau maʻu kotoa ngaahi lāngilangi fakaʻotua mo e ngaahi mafai faka-Sīsū ʻe tuku mai kiate kitautolu. ʻUhinga pē ʻoku nau hoko fakataha mo Kalaisi. Pea ʻoku hoko Kalaisi ke pule heʻenau moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mahuʻinga ʻetau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku hoko kotoa pē ia ʻo fou ʻia Sīsū. ʻIa Loma vahe 8 veesi 16 fakaʻosi ʻaki e kiʻi kupuʻi lea ko eni, kiʻi kupuʻi laine ko eni, ʻa e fakakaukau ko ia ʻetau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, tau hoko fakataha pea mo Kalaisi. Pea ʻoku tala mai leva ʻi he fakaʻosinga ʻo e veesi ko ia ko hono 17 ʻia Loma vahe 8. ʻO kapau te tau mamahi mo ia, koeʻuhi ke tau maʻu ʻa e hākeakiʻi fakataha mo ia. Tā ko e moʻoni eni ʻo e maʻu e lāngilangi fakaʻotua, tā ko e moʻoni eni e palōmesi ko eni ʻoku tala mai te tau fai tuʻutuʻuni ki he kau ʻāngelo. Kuo pau ke tau hā mamahi fakataha mo Kalaisi. Ko hono ʻuhinga ke tau maʻu ai e hākeakiʻi fakataha pea mo ia. Hākeakiʻi fakataha kitautolu pea mo ia, ʻuhinga pē ʻoku tau muimui, ko e mamahi mo Sīsū, ʻoku tau fua e kolosi, ʻoku tau siʻaki hotau kita, pea tuku ke tau muimui kakato ʻia Kalaisi, fua e kolosi mo e ngaahi fatongia ʻoku tuku mai ʻe Sīsū ke tau fai. Ko e mamahi fakataha ia mo ia. Ko e fiemaʻu ia ʻa e kalauni kuo pau ke tau mamahi fakataha mo Kalaisi. Fou atu ʻi he mamahi ko e ʻuhinga pē ko ʻene folofola, ko e ʻuhinga pē ko ʻene ongoongolelei. Pea ʻoku tala mai ʻe he pēteliake ko Tēvita he Saame 150 veesi 1. ʻI heʻetau ʻiloʻi ko ia ʻa e moʻoni ʻo e muimui kia Sīsū, kae ʻumaʻā e fakaʻamanaki ko eni ki he kahaʻu te tau pule māʻolunga ange he kau ʻāngelo. Tala mai ke tau fakafetaʻi mo fakamālō. Saame 150 veesi 1. Mo fakamālō kia Sihova. Pea ke tau fakamālō kia Sihova ʻi hono fale tapu, ʻi he lotu, ʻi he ngaahi haʻofanga ʻoku tau kau ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamālō ki heʻene ʻAfio ʻi he ʻatā pea mo hono mālohi. Sio ki he ngaahi lāngilangi ʻo e ʻOtua pea tau tui kakato kiate ia. Makatuʻunga ʻi natula, makatuʻunga he ngaahi ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai ki heʻetau moʻui. Pea ʻoku tala mai heni ʻe he pēteliake, tau fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻEiki. Ko e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻEiki he ʻikai toki fai ʻi langi. Kuo pau ke tau fai ia lolotonga ʻetau maʻu e faingamālie ʻo e moʻui. He ʻoku lava ke tānaki tuʻunga, tuʻunga ʻetau moʻui faka-Sīsū, ʻetau fakafehoanaki mo ʻetau ngāue ʻoku fai lolotonga ʻetau ʻi he māmani ko eni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e kiʻi fakamāopoopo lahi ʻa e ngaahi veesi ko eni 6 ki he 9. ʻOku ʻomai kiate kitautolu ke tau sio ʻoku tau mahuʻinga, ko e ʻuhinga hotau mahuʻinga, pea ko e ʻuhinga ko ia ʻetau lavameʻa, ko e ʻuhinga ko ia ʻetau tuʻumālie, ko e ʻuhinga ko ia ʻetau fiefia. He ʻikai ke toe haʻu ha feituʻu, ko e ʻuhinga kotoa pē, koeʻuhi pē ko Kalaisi ʻi he moʻui. Pea fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ko ha tokoni mahuʻinga ʻoku ʻomai kiate kitautolu he ngaahi veesi ko eni. ʻOku tuku mai kiate kitautolu, tā ko e meʻa ia ke fai, ke tau mamahi fakataha mo Kalaisi. ʻUhinga pē ke tau maʻu ai e nāunau ʻo langi ki he maama kahaʻu. ʻI he veesi ko ia ko hono 10 ki he 13, Hepelū vahe 2. ʻOku ʻomai kiate kitautolu e fakakaukau ko eni ko Sīsū Kalaisi ko ia ʻa e takimuʻa ʻo e fakamoʻui. Ko Sīsū Kalaisi ko e takimuʻa ʻo e fakamoʻui ʻi heʻetau moʻui. ʻI he paaki ʻa Uesi ʻoku pehē, he naʻe taau mo ia ʻa ia ʻoku maʻana ʻa e meʻa kotoa pē, pea ʻoku mei ai ʻa e meʻa kotoa pē, ʻi he ʻomi ʻa e foha tokolahi ki he nāunau, ke fakahaohaoa ʻi he ngaahi mamahi ʻa e ʻEiki ʻo ʻenau moʻui. He ko ia ʻoku ne fakamaʻa mo kinautolu kuo fakamaʻa, ʻoku nau taha pē kotoa. Ko ia ʻoku ʻikai ai ke mā ia ke ui ʻakinautolu ko e kāinga, ʻo pehē, te u fakahā ho huafa ki hoku kāinga. ʻI he lotolotonga ʻo e siasi, te u hiva fakafetaʻi kiate koe. Mo toe pehē, te u falala kiate koe. Pea toe pehē, vakai ko au mo e fānau kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate au. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Hanga he veesi ko eni ʻo ʻomai ʻa e lea fakahālikaki mo e lea tatau pē naʻe fai ʻe Sōsiua ʻi he vahe 24. Kupuʻi lea ʻoku tau fanongo ai ʻi he ngaahi fehoanga lahi. Fai hoʻo fili, pea ke faʻiteliha koe. Ka ko au mo hoku fale te tau tauhi kia Sihova. ʻOku hanga he veesi ko eni 10 ki he 13 ʻo ʻomai kiate kitautolu e fakakaukau tatau. ʻA e meʻa ko eni ko e fili tonu. ʻA e meʻa ko eni ko e fakafalala ki he ʻOtua. Pea ʻoku lava leva ai ke tau leaʻaki ʻa e meʻa ko eni ko e nofo feʻofoʻofani ʻi he ʻEiki. ʻEtau tuʻu ke lava ke tau tala e moʻoni ʻo e ʻOtua mo ʻetau testimony, talamai veesi 12. Te u fakahā ho huafa ki hoku kāinga. ʻOku ou tui ko e ʻuluaki testimony ia mo ha ngāue ia ʻa e Kalisitiane kotoa pē ke tomuʻa tala ki hono fāmili ʻa Sīsū. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku talamai pē ʻi heni ʻi he veesi ko ē ʻo e ʻaho ko eni, ʻi he veesi 12 Hepelū vahe 2, ʻoku talamai, ʻikai ke ngata pē ke fakahā ʻa e huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū ki hotau kāinga, ka ki he lotolotonga ʻo e siasi. Te u hiva fakafetaʻi, tau fakamālō ki he ʻEiki. Fakahā e fuʻu huafa lahi ʻo Sīsū. Mo tau toe kalanga, te u falala kiate koe ʻEiki. Pea toe pehē, vakai ko au mo e fānau kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate au, ʻe ʻoatu kotoa ʻe maʻau ʻEiki. Veesi fakaʻofoʻofa ʻoku ʻomai he veesi 10 kiate kitautolu. Pea ko e ngaahi meʻa mahuʻinga eni ke tau tokanga ki ai ʻi he ngaahi veesi ko eni. Talamai ko Sīsū, ko e takimuʻa ia naʻa ne kātaki lahi, pea ne kātakiʻi ʻa e mamahi naʻe hoko kiate ia. He ko hono moʻoni ko Sīsū ko e sevāniti fālenga mamahi ia. Naʻe kalusefai pea pekia, pea toetuʻu. Pea ko e takimuʻa ia ʻo e fakamoʻui. Pea naʻe hoko ʻa ʻene kātakiʻi ʻa e ngaahi fuʻu mamahi naʻa ne fou ai, hoko ia ko ha fakahaohaoaʻanga ki haʻa tangata, ʻi heʻene aʻusia ʻa e ngaahi mamahi mo e faingataʻa ko eni. Ko e makatuʻunga ia ke ne aʻusia ai, ke ne hoko ai, ke taau ke hoko ko e takimuʻa. Pea ko hono ola ko ia ʻene fou atu ʻi he mamahi, ko ʻene lava ke ʻave ai ki he langilangiʻia ʻa e ngaahi foha tokolahi. Ko e ʻuhinga e pekia ʻa Sīsū, ʻene mamahi, ko e ʻuhinga ke langilangiʻia ai ʻa koe mo au. Naʻe pekia kotoa maʻa māmani, ka ʻoku talamai ʻe Sione, ko ia pē ʻoku tui pīkitai ki he ʻEiki, ko kinautolu pē te nau maʻu ai moʻui. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha heka noaʻia ki hēvani ke pehē ke ke takatakai pē taʻe tali e ʻEiki, pea maʻu ai ha paasi ke ke heka ki hēvani. ʻIkai. Kuo pau ke tau kaungā mamahi mo Kalaisi, fai hono finangalo, Pea tau kaungā fakafetaʻi koeʻuhinga ko e lelei ʻoku tau maʻu. Pea moʻoni pē lau ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Ke ʻai atu ʻoku ʻikai ko koe, ʻoku ʻikai ko koe ʻoku ke fai e ngāue, ʻoku ʻikai ko koe ʻoku ke fai e malanga, ʻoku ʻikai ko koe ʻoku ke fakalele e fāmili, ʻoku ʻikai ko koe ʻoku makatuʻunga ai hoʻo tuʻumālie. Talamai ʻe he ʻaposetolo Paula, ka ko Kalaisi ʻi he moʻui. Ke fakamatalaʻi kia tautolu hangē ko e ngaahi veesi ko ē naʻa tau toki lave ki ai. ʻA e mahuʻinga ko eni ʻa e taha ʻa Kalaisi pea mo hono kakai. ʻOfa makehe pē ʻa Sīsū ki hono siasi. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻoku ongo ki he loto ʻo Sīsū ʻoku langa fatu. Ka ʻoku langa fatu ki hono kakai, ki hono siasi. He ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne fai ʻa e fakatapui ʻo fakafou pē ʻi heʻene ngaahi fālenga mamahi. Pea kuo ne fakatupuʻi pehēʻi foki mo ʻene kakai. ʻOku ne fakatupu ʻene kakai makatuʻunga ʻi heʻene fālenga mamahi, makatuʻunga ʻi hono taʻataʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha siasi ia ʻo e ʻOtua ka ʻoku tau fou kotoa ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki. ʻIkai ke ʻi ai ha kakai ia ʻa e ʻOtua ka ʻoku tau fou kotoa ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki. Pea he makatuʻunga ko ē ʻetau fou kotoa ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki, he ko e ʻuhinga ia ʻene pekia. Ko e fālenga mamahi ia, ko e tumutumu ia ʻene pekia. Ke lilingi ʻa hono taʻataʻa. Pea ko e makatuʻunga ia ʻetau taha ʻi he natula ʻo ʻene ʻofa mo ʻene fai fakamoʻui. Pea ʻoku ʻikai te ne mā ke lau kitautolu ko hono ngaahi kāinga, ko hono fanga tokoua. ʻOku ʻikai ke teitei mā ʻa Sīsū hono talamai, ko koe mo au ko hono kāinga. Ko koe mo au ko hono fanga tokoua. Ko koe mo au ʻoku tau kau ki hono fāmili. He ko e ʻuhinga ia ʻene fou atu he ngaahi fuʻu mamahi lahi ko ia ʻo e kolosi. Ko e ʻuhinga ke lava ke fakaaʻu mai ʻene ʻofa ʻi hono taʻataʻa kiate koe mo au. Pea lava ai ke faʻu foʻou kitaua, fakatupu foʻou kitaua ʻi hono taʻataʻa. Ke ta kau ai ko hono fāmili. Ko e fāmili ʻo e ʻOtua ʻe toki lava pē he palutu moʻoni ʻa e tangata kotoa pē ʻi hono taʻataʻa. Pea ko ʻetau hakehake ko ia kuo tau hangē ko e lau ʻa ʻAisea, hinehina ʻo hangē ha sinou. Pea neongo pē ʻa e angahalaʻia ʻetau moʻui. Pea neongo pē ʻetau tōnounou, ka ko e fiemaʻu ia ke tau ō mai pē, talamai ʻe ʻAisea vahe 1, ō mai ke tau alēlea pea mo e ʻEiki. Pea neongo ʻa e faingataʻa ʻo e moʻui pea mo e angahalaʻia ʻetau moʻui, ka te ne hanga ʻo fakamaʻa kitautolu. Pea ko e tuʻunga ko ia ʻo e fiefia ko ia ʻi heʻetau maʻu ko ia ʻa Sīsū. Te tau maʻu ai ʻa e fonua. Sione vahe 17 veesi 21, koeʻuhi ke taha pē ʻa kinautolu kotoa pē. ʻO hangē ʻoku ke ʻiate au, ʻe Tamai, mo au ʻiate koe, koeʻuhi ke nau taha pē foki ʻiate kitaua. Koeʻuhi ke tui ʻa māmani naʻa ke fekau au. Tau sio ki he veesi mahuʻinga ko eni, tā ko e ʻuhinga ia ʻo ʻene pekia. ʻEne fou atu ʻi he ngaahi fakamamahi lahi ʻo e moʻui lolotonga ʻene ʻi he māmani ko eni. Ko e ʻuhinga pē ke lava ke fakatahatahaʻi mai ʻa hono siasi. Ke lava ke tau taha pē ʻiate ia. Ke fakalava ai ke tau fakatokangaʻi ai ʻoku taha pē ʻa Sīsū ia pea mo e Tamai. Pea ko e founga ko ē ʻetau feʻofoʻofani ko ia ʻe toki ʻilo kitautolu ko e kau ākonga ʻa Sīsū ʻi he feʻofoʻofani. Ko e foʻi malanga fakaʻevangeliō ia ke toki tui ki ai ʻa māmani ki he fekau ko ē ʻoku ʻomai he kosipeli. ʻI he veesi ko eni ʻoku toe hoko atu ai pē ʻa e talanoa ʻa e veesi ko eni ki he fakakaukau ko eni ʻoku talamai, ʻa e kupuʻi lea ko eni ʻoku talamai he veesi ko hono 7. Ko au eni pea mo e fānau. Ko au eni pea mo e fānau. Ke fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi ʻoku ʻikai ke filifilimānako. ʻA ʻene fai e ngaahi feilaulau moʻui fālenga mamahi, koeʻuhi pē ke ne lava ke huhuʻi mo fakamoʻoniʻi ʻa hono kakai. Pea lava leva ke ne lea mai ʻaki ʻa e lea mahuʻinga ko eni. Ko ʻene fānau kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko au eni pea mo e fānau. Lea mahuʻinga ʻe ta fakatokangaʻi, kapau ʻe haʻu ha taha ʻo fai mai ha fakatūʻuta ki ha feituʻu. Ko e faʻa lea ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ko au eni pea mo e fānau. ʻOku mau lele mai ke ʻuhinga pē ke ʻomai homau hala ki ha putu. Ko au eni pea mo e fānau. Ko ha faʻahinga lea ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e meʻa ko eni. Ko e loto fakatōkilalo mo e meʻa ko eni ko e loto ʻaki ʻa e ʻofa. Ke fakahaaʻi ʻa e ʻofa moʻoni mo ʻikai ke te lau ha taha kuo kehe. ʻOku te ui, ko au eni pea mo e fānau. Talamai ʻe Sīsū. Ko te mahalo ko ha lea eni ʻa mahalo kapau te tau fakatokangaʻi atu ka ʻalu atu ʻi hēvani ko e lea eni ʻoku fai ʻe Sīsū ki he Tamai, ʻo ne hake kiate kitautolu. Ko au eni mo e fānau. ʻOku mau ʻomai ko e ʻuhinga pē ke mau fai ho finangalo ʻe Tamai. Fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e ʻofa ʻa Sīsū. Talamai ʻe Sione vahe 1 veesi 12. Ka ko ia kotoa pē naʻe maʻu ia naʻa ne foaki kiate kinautolu ʻa e monūʻia ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Kiate kinautolu pē naʻe tui ki hono huafa. Ko e vete eni ʻetau hoko ko e fānau ʻa e ʻEiki. Ko ia kotoa pē naʻe maʻu ia naʻa ne foaki kiate kinautolu ʻa e monūʻia ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Kinautolu tukulolo kakato mo tali Kalaisi mo talangofua ki heʻene tuʻutuʻuni. Toe talamai pē fakaʻosinga veesi 12, Sione vahe 1. Pea ko au eni mo e fānau, ko e lea pē ia kiate kinautolu ʻoku tui ki hono huafa. Pea ʻoku talamai heni heʻetau talanoa ʻi he pō ko eni, ʻoku pōlepole ʻa Sīsū ke fakalea ko hono tokoua koe. Ke fakalea ko ʻene fānau kitautolu. ʻOku ʻikai te ne teitei maaʻi. Kapau ʻoku ʻikai te ne maaʻi kitautolu, pea ko e hā leva kuo tau maaʻi ai ʻe kitautolu kosipeli mo Sīsū? Kapau ʻoku pōlepole ʻa e ʻOtua ʻi heʻene fānau, mo tala ki heʻene Tamai, ko au eni mo e fānau, kuo mau ō mai ke fai ho finangalo. ʻOku pōlepole ʻa Sīsū ʻi he Kalisitiane kotoa pē. He ko hono ʻuhinga ko hono mafu ia ke tau fakataha, fakataha. Pea talamai ʻe he tamai Sione, heʻene ʻipiseli, kapau ʻe fakamatalaʻi moʻoni ʻa e ʻOtua, hanga ʻe Sione ia ʻo ʻomai pē kiʻi foʻi lea pē tolu. Lava kotoa e folofola ia ke fakamatalaʻi ʻa e fehuʻi ko eni, ko e hā e ʻuhinga e ʻOtua? Talamai ʻe Sione ia, ko e ʻOtua ko e ʻofa. Loma vahe 1 veesi 16. ʻOku ʻikai te u mā ʻi he ongoongolelei ʻo Kalaisi. He ko e mālohi ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui kiate kinautolu kotoa pē ʻoku tui. ʻO muʻomuʻa ki he Siu, pea pehē foki ki he Kiliki foki. Ko e vete mahuʻinga ia ʻa e ʻaposetolo ko eni ko Paula, ʻa e mahuʻingaʻia ʻene moʻui ʻi he ngāue ʻa e kosipeli kiate ia. Talamai ʻe Paula, he ʻikai pē te te mā ia hono leaʻaki. ʻO hangē pē ko ʻetau veesi ʻi he pō ko eni ʻoku talamai: Te u fakahā ho huafa ki hoku kāinga, te u fakahā ʻi he lotolotonga ʻo e siasi, te u hiva haleluia mo fakafetaʻi kiate koe. ʻIkai ke ngata ai, ka te u toe tala, te u toe testimony ʻaki e moʻoni ko eni, te u falala kiate koe ʻi he meʻa kotoa pē. Pea talamai heni, vakai ko au mo e fānau kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate au. Ko au mo hoku fale te u tauhi kia Sihova. Ko e mahuʻinga ia e fakakaukau ʻo e pō ko eni. Pea kia Pole kiate kitautolu, ʻoku talamai heni ko Sīsū Kalaisi ko e takimuʻa ia ʻo e fakamoʻui. Pea ʻia Sīsū, ʻoku tau lava leva ai ke tau aʻu ai ki he Tamai. Tau langilangiʻia makatuʻunga pē ʻia Sīsū. Pea ko e pole ʻo e pō ko eni, ke tau polepole ʻia Sīsū Kalaisi, he ko ia ko e takimuʻa ʻo hotau fakamoʻui. ʻI heʻetau maʻu e fakamoʻui, ʻoku mahino leva kiate kitautolu hotau polepoleʻanga, ko hotau hoko ko e ʻea fakataha mo Kalaisi ki hono puleʻanga. Tau ngata mei ai, ko e toʻotoʻo lalahi atu ai pē ʻa e ngaahi veesi ko eni, tau toki hoko atu ʻi heʻetau vitiō ka hoko mai, ki he veesi hono 14, ki he veesi hono 15, Hepelū vahe 2. Pea ke tāpuekina mo tohi ʻEiki, pea ke tokoniʻi kitautolu, ke tau toki foki mai, ʻo hoko atu ai pē ʻa e ako ki heʻene folofola. ʻOfa lahi atu, ʻēmeni.